Czy trafisz, to kurczę jest piękna sprawa, nie? Gdzie on tam siedzi ten? Machał rękowodem. Machał? Ja. Nie, teraz nie ma. Bo już się nie kręci to. Kręci. Zaraz się cofnie. Z tej strony. Aha, on już podnosi ręce, ty. Dawid! Ale kurwa jazda. Pierdolę, ja na to nie wchodzę, ty. Zobacz, wariat. Młody. I jeszcze odgłos jaki jest, co? No. To specjalnie chyba tak, co? Czy nie? Tak. Ja pierdziule. Ja pierdziule, nie mogę, ty. Ale jazda. Ja mi kamerę zamontowaną, jak mówię, nie? To było widać. No. Ja pierdzielę, nie chuja. Ja już to kiedyś widziałem, nie? Ja pierdzielę. Ojej. Prawie do góry nogami, ty. Już zwalnia? Nie, idzie jeszcze. Ja ci. Teraz zwalnia. Zwalnia. Siedzi ten. Mocna jazda, co?